Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Ini saya mau buat jamu herbal. Ini bahannya ada bunga belimbing uluh, ada daunnya, terus ada buahnya. Jadi 3 jenis ini nanti kita rebus dengan air 3 gelas sampai tersisa 1 gelas saja. Nanti kalau sudah mendidih kita taruh gula. Kalau ada yang bagus gula batu, kalau enggak ada ya gula pasir atau gula Jawa boleh juga. Ini saya sudah coba berkali-kali. Untuk saya pribadi memang ini manjur. Kalau batuk, pilek, minum ini cepat sembuh saya. Tapi kalau saudara-saudara saya di luar sana kalau nggak cocok ya kita nggak tahu. Nah, ini boleh dicoba juga. Ini obat herbal. Nanti ini kita cuci dulu bersih, baru kita rebus. Ini kita cuci dulu bahannya, cuci yang bersih. Tiga kali lah intinya tuh, dicuci sama dengan air mengalir. Ini tadi ngambilnya bunganya yang paling di atas sekali, jadi udah bersih juga lah ya. Nah, bersih, jadi saya cuci 3 kali. Pohonnya tinggi kan? Nah, pohonnya tinggi, 3 kali saja cukup. Nah, ini saya mau ngambil airnya, ukurannya gelas belimbing ya. Nah, ini segini ya. Nah, ini saya taruh di tempatnya. Yang untuk saya ngerebus kembang belimbing. Nah, ini baru 2 gelas ya. Jadi kurang 1 lagi. Nah, jadi ini 3 gelas. Jadi 3 gelas saja sudah cukup. Nah, ini saya mau rebus dulu. Masukkan dulu lah. Nah, ini saya rebus, saya ngidupkan api. Jadi ini yang kembang belimbing sama daunnya sama belimbingnya, ini saya juga sama-sama saja dimasukkan. Tak usah nunggu mendidih ya. Jadi kalian naruh gula nanti saja, kalau sudah mendidih baru saya taruh gula ya. Nanti jadinya merah kan kayak sirup. Nah, nanti kalau sudah mendidih, kalau sudah masak nanti tengoklah hasilnya kayak apa. Ini rebusan saya yang tadi itu ya, ini sudah mendidih. Jadi saya mau taruh gula secukupnya. Nanti tinggal 1 gelas ya. Ini baru mulai mendidih. Jadi dibiarkan saja. Nanti jadinya merah kayak sirup kan? Nanti baru disaring. Kalau udah disaring, Apinya tak usah terlalu besar. jadi sedang saja. Pun sudah mulai merah tuh.
Ini warnanya sudah merah kayak sirup. Bentar lagi kita angkat. Nah, ini rebusan saya sudah masak, jadi saya tutup kompornya dulu. Jadi tinggal ngangkat. Nah, ini rebusan saya. Nah, ini saya mau bawa ke dekat meja ya. Ini mau saya saring. Nah, ini gelasnya. Tadi ukurannya gelas ini ya, gelas blimbing ya. Tadi 3 gelas ya. Jadi tinggal ke segelas ya. Nah, ini saya saring dulu. Kalau nggak disaring ada ampasnya. Wah, ternyata 1 gelas. Satu gelas full ya. Nah, ini jadi tinggal ampasnya. Nah, tuh. Jadi nanti kalau sudah dingin, nah, baru diminum. Ini kalau saya pribadi, kalau kena batuk 3 kali minum. Biasanya saya ngerebusnya 1 hari 1 kali. Jadi 3 gelas ini 3 kali minum udah sembuh biasanya. Berarti 3 hari berturut ya? Iya, 3 kali. 3 hari 3 berturut-turut. kali lah. 3 hari berturut-turut ya. Jadi kalau 1 hari 1 gelas. Iya. Oh gitu. Ya, mungkin kalau anak-anak mungkin bisa separuhnya, bisa. Jadi kalau orang dewasa mau minum 1 gelas blimbing ini boleh? Boleh. Saya Jadi udah kalau- coba, maksudnya ini udah berkali-kali saya minum Jadi seperti kalau ini. anak separuhnya lah ya? Separuhnya. Separuh, berarti setengah gelas. Wah, mantep kali. Kayak sirup. Nah, sirup merah itu ya? Ya. Mudah-mudahan bermanfaat bagi saudara-saudaraku yang kena batuk, boleh dicoba. Kiranya cukup sekian dulu. Mohon di like, subscribe ke channel Yadi Bunga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.